rong ni hang awar iklo di pu rong ni hang second rong ni hang pusi pupu non nang litum lapu arlier it long po lake anu kapre ka hem galilo lahai tum ke cheke be sudum side lo especially mia tum musalman atum asi latum phan langnam de kona na pen ne ge bang thang chini pen chong kilo padang na lang litum asami salamana thek the aja ki ong dung atum ke lage bangladeshi lam si nang thak bangla lam ni nang thak gi rong iti aja ka tum ke ka address ni than of the hanane karimganj aja pula sin litum non isi ka hon thiram de koklo je la dak long ala anamia na itleng set non ningkan ke pa frank ke mia la dak do e doni ne don thombe set me non ma ya lapu anang deng lo je la dak long ge mini bangladesh ason sin nang nak lo ili la dak ke bang aju phir lo ke bang lo budang de do i okchikom rom ason se man de la pen birta long da pin an klangik bom lo je dak rong ni hang pathar rong apong alam ki la puson da do kang hu kang hi pen cheng lok drugs a bepar la puson ke claim la puson da do pik lo la je pudam par pola mali lo la dak long ke aki ong dung atum ke ladak long ke anti social element side de lo la si kar prap jin pen ko ma tum si lang li tum han list ki pi ma a hem photum chi any glap se me athe non jong salang li tum han list pi bom lang botang te moi pi jo pen ladak long ke alang li tum ke nang capture ik dat po mo ke ladak ke rong ni hang pu pe det si kona ne mini bangladesh ho na ne miamen si chi ir det po pen karbing long thomas council me la so pu thaga rdp si me athe karbir len belong to the karbing long thomas council pu si pula mati la si len belong to the karbing long thomas council betang te karbing long asi ye ma ke hai la pen land revenue ye min charge ta me la bang so pu thak rdn si me jong si non na por jong chalang tu man phlung phelang pula betang te mo pi jo pen la so habar talang li tu mang chira ik deji non bisaralam Bijara lo hala pu ahavar pule punon hala puta apora teng pen action gen eda da joini si pini hala da ke karbia tu manga chithe kachi ena dimma mat sia bedelo la biju la dak nangi man yang ring do after 5-6 years api la si la dak long ke prabjin men action and that me la pen non tuliram long hang kacha ke japona sarkar alang litum ke bjp sarkar pusile alang litum kai ke ta rada hong jai mate meeting lo chipu erlo jati mati bhedi kerai koma sarkar la pen e inglong aso sarkar kheibarim indigenous po khilonjia sarkar riplo lasa hokpet alang litum khilonjia sarkar jati meti apura puthak alang litum raikom aning ge hang du putang de action enik nok kali putang te labang so sarkar mai tuliram hang kachari bon sarkar ne litum rat sadami punang kokpol alang litum ke lungi tupi sarkar pusini litum hin bene punang kokko ladak long ki ong dung atum ge government pen karbing no thomas council facility ki pi pina an facility pi tani tumar jong non son orunodo ile puno lapen aja pm kisan bono kapre ka schemes ta la puson ti bom lo lasi kopi bol alang itum han la puson le pi bela ke dimak lo ki me chak bela ke alang litum an ki phlung nang ji akhe alang litu illegal migrants lasi ki phlung nang ji edim alang litum bela puson le warsai pi bom lo putang te moarni si ke ladak pen alang litum ke dam de det po lapen lada ke deciding factor si bang jipo non mange karbing no thomas council pen kopi lo ke claim ke karbi to mane pi si non mange komane lungi tu pi komane mia tum da komane bangladeshi atum masi la pusona varsai pi bere kopi polo lage kapahai karbi tum se kapahai sada me avarsai ki pidame kopi polo lai mia to man pi beret ke kopi polo mia to man lang tum ing hon beret ke lapen a hem phudum sada me lahai tum han kopi polo dimak long chak beret ke kachini si me karbing long ara je longle henlo iche thelo longle kabe khai ke la ekibir tang khailo non puparam ke lo karbi atum ke la icherbet along le 10434 square kilometer pu along le ke ilong vera diman belo ilitum ke jongsi ladak karbiang long le ali long le phelang le avilo batang le ilitum nane along kapre ka dim avilo non son bang kheson nane golaghat district nane jorhat district la pu avilo lasi ilitum e kerengji da daklo kichiji da daklo lasi longle kabe khai ime thang adim long si litum refugee man dat pu an mang ke la ban claim kledet bang si me la si karbiara puno lapen ahem phu tum puno labang su puthak mek prang si melu lapen karbiara sar me un an su puthak ke pressure pinangji lahaya hem phu tom phan puthot lahaya list bang paching thanji pan lapen karbing thomas council ta me a hokpet jong salang tum khebari ma sarkar lapen longle phelang kacharai komji sarkar do padang le latuman prabjim men phlung nang po jong si phlung ple bom botang the rathoi pen itu me punang kokpo je karbing long autonomous council non la tuliram long ake kachari pon sore lungi tupi sarkar la pen ako karbing autonomous council banda prabjin pen alang litum nilitum la pini nang litum media hoi pen choning dide saro lang ponding botang ne sai jogje nilitum arnisi ke action enang kokpo la pen mojong si soluk sodak do patang de la karbing long autonomous council kachari non cm tuliram hang ake haisi adai enang ji